Lufthansa. Cure, posao znate, pravila znate, ovo ostaje kod mene. Ako ne budete dobre, može i da izgori, a onda neka vam je Bog na pomoći. Kako se ti zoveš? Magdalena. Biće nešto od tebe. Stani, čut. Stani, Bruce Lee, u redu je, daj. Kako ide? Dobro. Prelazak u Hrvatsku je fiks. Graničari će da zatvoru oči između 10 do 2 i 2. Striktno. Na Savu čeka Brko i Čavu. Kad pređu, mi smo s njima završili. Su platili? Pić, daj mu gdje lovu. Fali 500 mara. Kineskinja, trudna. Jel na kamion? Jest. Okej. Da vidimo. Neko stane. Odbij mu to od plate. Bešte sad, nije te feriš, brzo. Vrcio bi mali. Trebao bi ga dati miliciju. Ne dam ja njega za suhoga zlata. Hajde, daj moje. Daj ti moje. Ovo cigare. Daj, tako. Izbjeglice, na. Evo. Čuga. To. Benzin, drži. Evo, kurave. Dobro. Šta je to? A peškeš? Ne. irraggiungibile